Kuulsus. Kas kõik ei tahaks olla Vormel 1 staarid? Sebastian Vettelil kulub rehvi vahetuseks 4,2 sekundit. Keegi ei ütle talle, too auto järgmise nädala neljapäeval ja kätte saad reedel. Ma olen kindel, et Lewis Hamiltoni naine ei patsuta talle põlvele ega ütle, kallis, ehk sõidaksid veidi aeglasemalt. Sa pole mingi Lewis Hamilton. Ning Fernando Alonso ei saa kunagi kardetud ümbriku mõnelt uuelt kiiruskaameralt. Mulle meeldiks olla Vormel 1 staar päev või paar. Põnev. Ühtlasi ka üks päev nende palgaga. Kuid ma olen siiski pigem mina ise. Esiteks, mina ei maksnud 240 miljonit dollarit auto eest, kus on ainult üks iste ja mitte ühtegi topsihoidjat. Kas poleks tore, kui pärast pöörast kihutamist hüüaks rahvahulk sinu nime? Tõenäoliselt, aga kui minu auto peatub, hüütakse hissi ja nad tunnevad mind ka tegelikult. Kas ma vahetaksin oma naised tosina bikiinidest tüdruku vastu, kes reklaamivad süüte küünlaid ja pritsivad mind šampanjaga üle? Mitte mingil juhul. Kuulsus on armastuse vilets aseaine. Publikule võib meeldida sinu kuvand, aga kui sul on keegi, kes tunneb sind väga lähedaselt ja sind armastab, on palju sügavam ja kirjeldamatult rohkem rahuldust pakkuv, kui sa ka teda armastad. Kuulsus võib kesta 5 minutit, kuid hea, armastusel põhinev suhe võib kesta kogu elu. Kui sageli oleme kuulnud lugu kurvast staarist? Näitleja või laulja elab rahva meelituste nimel, tunneb end oma tegelikus elus mitte armastatuna, satub sõltuvusse, teenib ohtralt ja kulutab pillavalt, kuid elab kurvalt ning sureb noorelt. Ilmselt suudad lihtsa vaevaga nimetada 10 staari, kelle puhul kehtivad mõned selle loo elemendid. Michael Jackson, Prinsess Diana, Whitney Houston, Elvis, River Phoenix, nimekirja on pikk. Ja siis on veel staarid, kes on ühinenud 27 klubiga, kes on surnud selles vanuses, kuna nende elustiil oli äärmiselt riskantne ja ennast hävitav. Amy Winehouse, Kurt Cobain, Jimi Hendrix, Brian Jones, Rolling Stonesist, Jim Morrison, ja stereotüüpne lugu sporditähest, kes ei tunne ennast elavana ilma staadioni täie rahvata, kes laulavad tema nime ning kes uputab end pudelisse või narkootikumidesse või seksi. Marilyn Monroe, tõenäoliselt oma aja ihaldatuim naine maailmas, rääkis külastajale, kes oli valmis kuulema. Kas sa oled kunagi olnud 40 toaga majas? Korda siis minu üksildus 40-ga. Siis saad teada, kui üksildane ma olen. Isegi neil staaridel, kes elavad kauem, tundub olevat suuri probleeme. Tõenäoliselt ülemaailmselt kõige kuulsamal pornotähel Jenna Jamesonil oli must $1 miljon väärt karjäär. Kuid ta räägib, et tunneb end paksu ja inetuna. Ta võitleb sõltuvuste ja söömishäiretega ning kaalub enesetappu. Ma ei olnud ikka õnnelik. Mul oli kedagi vaja. Ma ei suutnud seda üksinda teha. Oli hetki, mil olin hirmul, haige, suitsiidi mõtetega. Siis vajasin teadmist, et kusagil on südamlik ja tundlik inimene, kes astub mu uksest sisse ja kinnitab mulle, et keegi selle maamuna peal hoolib minust tõeliselt. Kui irooniline, et keegi, kes armatseb elatise teenimiseks, tunneb, et tema elus pole armastust. Milles on asi? Paljudel staaridel on taust keerulise perekonnaga ja võib-olla pani see neid otsima kuulsust, kuid tundub, et edukas karjäär ei toonud kaasa õnne ja tasakaalu, mida nad vajasid. Miks? Need inimesed on populaarkultuuri jumalad,
neid jumaldatakse, nende pildid on ajakirjades, seintel, telefonides. Publik tahab teada, mida nad seljas kannavad, kellega magavad, missugust hambapastat kasutavad. Nad on reklaam ja unistus, sest inimesed soovivad end nendega samastada või vähemalt olla nende sarnased. Inimesed, kes on nendega kohtunud, käituvad nii, nagu oleksid nad puudutanud Jumalat. Ja kui palju on neid noori inimesi, kes soovivad meeleheitlikult nende moodi kuulsaks saada? Kui nad vaid suudaks talendi konkursil võita, vaat siis oleksid nad õnnelikud. Siis on nad armastatud. Vaat siis on nad kõrgemal tavalistest surelikest, kes on kaamera vaateväljast eemal. Aga kas see toimib tegelikult? Ei. Kuulsus on kõigest armastuse odav imitatsioon. Ajakirjanik Philip Jansi on intervjueerinud paljusid inimesi ning ta jaotab nad mõttes kaheks. Teenijateks ja staarideks. Staarid on tavaliselt modellid, spordikangelased, näitlejad, muusikud, miljarderid, poliitikud. Nende ümber libitsetakse, kuid ometi leiab Jansi, et nad kahtlevad endas rohkem, on neurootilisemad, sõltuvad rohkem narkootikumidest ja on oma eluga hädas rohkem kui keskmised inimesed. Enamikul on probleeme või purunenud abielu. Peaaegu kõik sõltuvad lootusetult psühhoteraapiast. Nii palju siis sellest, et enesekeskne elustiil teeb kedagi õnnelikuks. Teenijate hulgas on arst, kes jättis äärmiselt tasuva töö, et töötada vaeste leprahaigete heaks. Abiorganisatsioonide töölised Aafrika kõige nukramates osades, vabatahtliku tööd tegevad inimesed, inimesed, kes pühendavad oma aja ja raha mingile üritusele, inimesed, kes tõesti usuvad, et parim elamise viis on elada teistele andes. Jansi oli valmis nägema neid inimesi kannatavate pühakutena, kes teevad häid asju, hambad ristis. Aga nagu selgus, leidis ta end kadestamas nende elu õnne, rahulikku meelt ja sisemist jõudu. Nad töötavad väikese tasu eest, teevad pikki tööpäevi ega saa kiiduavalduste osaliseks. Nad nii-öelda raiskavad oma talenti ja oskusi vaesti ja harimatute keskel. Aga mingil kombel on nad oma elu kaotamise protsessis selle hoopis leidnud. Nad on saanud rahu, mis ei ole sellest maailmast. Ilmselgelt ei sobi kõik lava ja ekraani tähed selle üldistuse alla. Mõnel staaril tundub olevat teenija hoiak. Ma mõtlen siin Bonole, kes kasutab oma avaliku profiili, et tegutseda maailma kõige vaesemate inimeste heaks. Tema laulusõnad esitavad väljakutse väärtushinnangutele ja tõekspidamistele. Mulle meeldib mõelda, et ta on seetõttu õnnelikum. Kuid tundub, et ka mõned tundmatud inimesed käituvad staaridena. Võib-olla võtavad nad kuulda Paris Hiltoni nõuannet, aseta ennast ise piedestaalile ja siis teevad seda ka kõik teised. Tegutse alati nii, nagu sa oleksid kaamera ees ja prožektorid oleksid suunatud sinule. Käitu alati nii, nagu oleksid tähelepanu keskpunktis. Kujutle alati, et sul on peas nähtamatu kroon. Mina teen nii ja minu puhul on see alati toiminud. Kas see toimib kõigi puhul või lihtsalt ärritab inimesi? On oma ette küsimus. Ja samal ajal, kui soovime pärisele kõige paremat, küsime, kas niisugune käitumine on tema ellu toonud stabiilseid, õnnelike suhteid. Miks me arvame, et see meie elus toimib? Selle pärast, et meie kultuur propageerib jätkuvalt niisugused inimesi. Millal sa viimati nägid seltskonna ajakirjas fotosid medõest, kes hoolitseb kogu südamega väikeste vähipatsientide eest? Või õpetajat, kes töötab pikad päevad, et anda oma vaese kogukonna lastele võimalusi ja neid julgustada? Või isa, kes istub klaveri harjutaja kõrval,
aitab matemaatika ülesandeid teha või tuleb kohale kooli kontsertile ja on toeks. Armastav teenimine on õnneliku elu saladus. Nii ütles Jeesus Natsaretist. No, selles suhtes ei võtnud teda tegelikult just paljud tõsiselt ja ei võta ka tänapäeval. Jeesus tegutses vaeses, vaenlase poolt okupeeritud riigis, toitis hadas olevaid maainimesi, tervistas neid, kes olid töötamiseks või elamiseks liiga haiged, õpetas ja julgustas inimesi andma, võitma loomu pärast inimlikku isekust ning elama suurema, avarama visiooniga, et inimkond on üks suur perekond, mille lahke ja helde vanem on Jumal. Ta ütles, kes iganes oma elu püüab hoida, kaotab selle ja kes iganes selle kaotab, hoiab selle alles. Lukas 17.33. See kõlab meie kultuurile vastupidisena, kuid tõendid näitavad, et just tal oli õigus. Ta ütles suurepäraselt, inimese poeg ei ole tulnud, et lasta ennast teenida, vaid et ise teenida ja anda oma elu lunaks paljude eest. Markuse 10.45. Tema kuulajaskond oleks aru saanud sellest, et inimese poeg on väga tähtis kuningas, kes valitseb ühel päeval kogu maailma üle. Jeesus ütleb, et ta on inimese poeg, kuid ometi on ta siin, et teenida ja, mõeldamatu, anda oma elu teiste päästmiseks nagu kangelane lahingu väljal. No, rohkem sellel teemal edaspidis. Mis siis, kui tema sõnad ei olnud pelgalt religioosne sõnamulin? Mis siis, kui ta püüdis anda meile õnne kõige tähtsamat saladust?